dakek ko. Ha. Kan ndak tahu iko dipotongnyo ko. Tu. Dikicuahnyo, Pak. Ah, tu disadiri kalabihannyo. Banyak mangicuah, ya. Ya. Banyak kicuahan, dikicuah. Dasar kato e, pareso diri. Periksa diri. Iya, pareso diri. Ah, kalau sanalika. Hah? Pareso. Pareso. Periksa. Periksa. Iyo, samonyo. Iyo, samonyo tu. Iko tagak tu, yo nak saliwang. Saliwang. Cuman nyo lah dibawa ka Jawa, dijaga arti. Kalau diterjemahkan awak, untuak bisa manjago tu, pareso jo dulu kan, ma nyo ka dijago. Saliwang itu. Nah, inyo datang jo tugu. Ah, itu. Kalau sanalika. Ah, ditinju dari sinan. Tinju sinan. Ah, tas sakali. Didahuluannyo. Ah, itu sanalika. Sanalika tu. Tu. Tangko iko, kalau sanalika, bao kanen. Ah, inyo di siko ko, ha. Ta, ta. Itu. Sanalika tu. Ya, jan datahan nak mangalilnyo. Iya, ya, jan datahan. Kok datahan tu, habis liau tu, habis sudah. Kan, kalau di Cimandek, nah, Bapak yang Pak Haji Lukman, Cimandek, Pak Haji Lukman tu. Cimandek Bogor. Iya, iya. Ah, tapi Cimandek nan asli itu jatuahnyo ndak di Bogor doh. Madura. Pak Pairing namonyo. Ah, jadi inyo manangkok tangan tu, ka mamatahan tangan awak tu, dibaonyo kamari tangannyo. Ah, di siko. Ah, di siko. Turuik, turuik. Ah, nak taruih, ya. Ah, awak ndak bitu doh. Inyo manangkok di siko tu, itu kan ka dipatahnyo di siko tu. Ka dibitunyo awak tu kan. Iko baliak kamari. Simpai di bawah. Jatuah. Pak Pairing jatuah dek Pak tu. Simpainyo, Pak. Aponyo, Pak, simpai? Kakinyo. Mali Marajo. Mali Marajo tu lah. Mali Marajo. Ah, nyo masuak dari siko itu kan. Hah? Katik Marajo. Ah, itu masih tagak di saliwang tadi. Tu. Nah, ya. Ah, itu kalau di Kumango tu bisa terjadi sambuik dalam namonyo. Sambuik dalam. Kalau iko ka siko, iko ka siko. Ah, itu jadinyo sambuik lua. Ah. Nan sambuik dalam tu. Ah, itu sambuik dalam jadinyo. Oh. Di Kumango tu. Iko, iko. Ah. Samo aja tu. Ah. Tangan ni kan. Ah, kalau itu. Dari Kumango tu, kakinyo malayang tu. Cuma, ah, itu si Jalak tu, kanainyo. Waktu itu, inyo tagak baitu tu, bapak tagak baiko. Diagiahan. Bae kaki sinan. Bae. Tah, oh. Iko. Patah. Antaranyo kareh mambae jo kaki, tubuh. Tulang kareh patah. Marawang. Karena iko kan sakik. Kalau iko ndak bara. Iya. Kalau kana iko bahayo. Ah, itu. Kan linggis. Ah, itu. Linggis. Mano? Ndak juo alau lai. Alau, alau, alau. Tambah, jan baranti, ndak taruih dah. Hah? Taruih, sasak lah taruih. Sek sunuah, bah, Pak. Hah? Sek sunuah, bah. Hah? Sek sunuah. Iyolah. Gaek ko nambah dipancing, nambah semangat. Sunuah, ah. Bah, bah. Bangkik, eh. Kok nambah-nambah lensa saketek, sakik ado. Ah. Jadi, mulo-mulo tagak sampai iko dulu. Ah. Gimana? Iya. Tapi yo sunuah goyang jari je. Itu nyo putar. Eh, goyang tu jauah, makanan dak sekadar goyang sajo tu. Iya. Raso lah. Yo, datak jantuang, jantuang nah. Itu silek suno. Ko apo fungsinyo, Kang? Penggoda itu. Ah, jadi kalau Hendra baputa kanin, baputa kanin misalnya. Ya, puta, puta. Ndak, elok kaki kau kelang. Puta tampuak. Ndak, kamari puta. Kamari, Bu. Ndak, iko puta badan. Ah, ko. Ndak. Ya, kaki mungko deh, simpuh. Badan ajo baputa. Ah, badan saya. Badan baputa mambalakang, misalnya. Gelek ka balakang. Kamari. Taruih madok. Ah, itu kan. Ah, iko dicatua di siko. Oh. Ah, di siko dicatua. Ya. Soalnyo manciang ko. Ko nan ka masuak ko. Iya, iya, iya. Jan main-main lai. Ditangkok nyo tu, bap! Sana, mani lantang dek nyo tu mah. Iko masuak. Iko yang masuak. Iya. Jo puta badan sakali. Ah, betul. Ah, itu. Ah, tapi Semangat kelebihan dia. Luar biasa. Parusak urang, paiko itu urang, dia dah selek agak. Agak. Nah. Jadi Hendra mah, inyo ko bapak liek, tarik mambawa cikalong. Cikalong. Ah. Eh, apa cikampretnya? Cikalong. Cebong. Jadi, kalau cikalong tu memang terusnya baitu. Nah, baitu. Nah, bukan baitu, baitu nah. Cikalong. Nah, itu cikalong. Sebabnya ada makasih itu. Nah. Tanyo makasih. Baiko. Ha. Tanyo. Cikalong jo cikalong, kumayan dah. Nice. Ha. Ko. Kami tu. Sana. Ah, diambiaknyo tu. Ambiak tangan, ambiak. Diambiaknyo ko, ko. Ah, dibauknyo kan. Ya, jangan lawan, udah karen. Idak, idak, turin, turin, turin. Iya, iya, iya. Ah, itu tagak tu selalu di saliwa. Saliwa. Saliwa tu namanya. Nah, kalau tugu baiko. Ah, kalau tugu tu. Ah, itu kalau tugu. Di Cikalong kan jurus. Ah, itu. Ko tugu. Tugu tu. Ah, tugu tu banyak dipakai cimande. Ah, sebab dipakai tugu cimande. Kami ko. Ah, marongkok saketek. Ah, betul. Supayo iko diambiak dek urang, itu tangan masuak ka dalam. Ah, masuak, sabab iko dia manjauah. Manggarak tok garam ado bacarito. Iya. Oh. Dek semangat kan. Diambiak tangan siko. Nah, kamari. Taruih jalan gitu. Baliak iko kamari. Iko. Ah. Oh, iko. Bialah iko kamari tu dak masuak dah. Dak ka masuak dah. Kalau diambiaknyo urang katorian gitu. Ah, ado panciangnyo. Satu, panciang tu. Kaduo, bulekan. Kok cimandek. Bulek ko. Jadi makasuiknyo tu, iko supayo itu kan baru ko kamari, ko masuak kamari ko. Bagarisiak ka rumah tu. Kaki masuak. Iya. Jangan sampai lalu, kan. Tangan masuak, kaki masuak. Lalu kan, ya, kan? Maka mangameh. Lah. Ada. Kumango, wah, kumango. Ah, kita pasti. Kumango, wah, kumango. Ah, tu tambah semangat nah. Tambah semangat nah. Ada. Ke pangka ya, nah. Iya. Kumango banyak langkahnyo kumango mah. Kalau disarang urang, Bang. Kalau ditumbuak gitu. Ah, kalau kumango, kalau betul. Ah, kalau kumango tu bisa tengok. Ah, masuk. Ah, Eh, jangan kancang-kancang dah. Lembek, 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 lembek. Ah, tu hanyo sebok, eh. Manuruik itu. Oh, itu. Ah, ko di siko. Ko mangong. Jadi, iko di kamarian tu. Iko jatuahnyo ka ni. Ya, karena kan badan masih tadorong sinan, kan? Antinyo, Pak, tu, anti. Ah. Antinyo, Pak. Panawannyo. Anti, ya. Antinyo, Pak, anti. Mangawannyo, Pak. Oh, antinyo. Antinyo gampang ya, cuma maliek situasi. Kan inyo maambiak ko, ah. Ya ndak? Bawa kamari. Iko ni, iko. Iko. Ah, itu. Ya ndak? Dah, masuak kamari. Tak, cina. Masuak kamari kaki. Tu. Ah, kaki kan iko kan balakang tadi, cia. Ya, betul. Ah, masuak. Kenapa majang? Ah, iko. Kaki. Tak, ni kaki. Tak. Ah. Iko nan ka dibayar. Tu pambunuahannyo tu. Jadi ko ciptaan apak? Tu kan naik silek tu, kok itu bae kali tu, Kak. Ah, itu. Ah, jadi, nan di